A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Ziouv bun mbuo maaih qangx bangc dienx taaih hoqc hiuv Ziouv nyei zien leiz, yaac hlo faaux yiem sienx fim. Yie se Zeux Jiem En orqc. Ih hnoi mbuo aengx juangc jienv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh maaih hnyouv hnamv Ging-Sou nyei waac, maaih hnyouv oix hlo faaux yiem sienx fim orqc. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, tov Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc, dongh jorm hnyouv nyei muangx juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih oc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng dorh mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ih hnoi mbuo daaih taux Yu^ndaa da'10 mingh taux 11 yiemc. Ndaangc mbuo porv mengh Ging-Sou, oix bun mbuo lomh nzoih daux gaux ndaangc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec meih. Ih hnoi yie mbuo aengx nzuonx daaih caux jienv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng dorh yie mbuo mengh baeqc yaac bieqc hnyouv naaiv deix zien leiz oc. Laengz zingh meih, Tin-Hungh, korv-lienh yaac dorh yie mbuo juangc jienv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei waac weic ceix mbuo nyei lingh wuonh. Ziouv aac, laengz zingh meih. Tov meih zoux gong yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, tengx yie, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, haih porv mengh naaiv douc, haih lorz waac, haih gorngv duqv nqaengh mengh nyei, bun muangx nyei mienh haih bieqc hnyouv hnangv Ziouv caux ninh mbuo gorngv waac nor oc. Ziouv aac, laengz zingh meih. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih Yu^ndaa da'10 yiemc Ging-Sou gorngv, naaiv deix mienh maaih haaix nyungc ninh mbuo maiv mengh baeqc, ninh mbuo ziouc gorngv doqc wuov nyungc. Ninh mbuo se hnangv hieh zoih nor, mv bei daic, ei ganh nyei fiem-fingx zoux. Dongh ninh mbuo zoux nyei, bun ninh mbuo ganh zuqc mietc. Dongh yie haih zoux duqv nyei, yie oix zoux bun naaiv yiemc mengh jiex, weic zuqc yiem naaiv zeiv fienx aengx benx yietc yiemc longc jienv haic. Yu^ndaa gorngv, naaiv deix mienh taaih haaix nyungc ninh mbuo maiv mengh baeqc. Eix leiz se mangc piex gorngv ki Tin-Hungh. Naaiv deix mienh maaih haaix nyungc ninh mbuo maiv mengh baeqc? Naaiv se dongh ninh haiz nyei. Ninh mbuo se hnangv hieh zoih nor, mv bei daic. Yu^ndaa longc i joux waac maiv fih hnangv, longc weic bun hiuv duqv eix leiz gorngv, hiuv. Yie aengx gorngv daaux jienv mingh, se gorngv mbuo maiv bieqc naaiv deix jauv, mbuo yaac maiv haih bieqc hnyouv. Yu^ndaa gorngv mbuox mbuo nyei jauv-louc, maiv bieqc hnyouv naaiv joux waac se gorngv taux mbuo nyei m'zing mangc maiv buatc nyei. Hnangv maaih mienh gorngv, hiuv nyei jauv se haih dox njiec วิทยาศาสตร์, dongh seix mangc naaiv ei Janx-Taiv waac heuc วิทยาศาสตร์ orqc. Mv hiuv duqv mbuo mienh waac hnangv haaix nor faan. Fai zorqv bieqc an jienv จุลทรรศน์ orqc. จุลทรรศน์ yaac benx hnangv jangx ziux mangc nyei ga'naaiv, mbuo mienh waac yaac mv maaih. Maiv gunv maaih mienh hnamv daaih naaiv se ganh nyei m'zing duqv buatc, liemh lorh nzox yaac fih hnangv nyei. Se gorngv meih zorqv lorh nzox mingh an jienv seix longc จุลทรรศน์ ziux mangc, lorh nzox mbui benx qiex bun mienh muangx haiz, meih nyei m'zing mangc maiv buatc nyei. Fih hnangv nyei, hnamv yaac mangc maiv buatc. Maiv haih zorqv hnamv hietv jienv จุลทรรศน์ ziux. Se gorngv benx sienx fim nyei, fih hnangv nyei, meih yaac maiv haih zorqv daaih hietv จุลทัศน์ ziux. จุลทัศน์ se jaa-sic dongh ziux mangc faix nyei ga'naaiv, dongh mbuo m'zing mangc maiv buatc, liuz haih ziux duqv buatc, cuotv daaih bun mbuo duqv buatc orqc. Zien hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih ziex nyungc camv haic dongh yie bieqc hnyouv nyei jauv-louc yaac maiv zuqc longc วิทยาศาสตร์ ndongc haaix seix bun mbuo bieqc hnyouv. Yie bieqc hnyouv se weic zuqc yie ganh buangh jiex nyei. Singx Lingh bun yie bieqc hnyouv. Naaiv deix mienh maaih haaix nyungc ninh mbuo maiv mengh baeqc? Da'nyeic joux, hiuv duqv naaiv joux waac. Yiem naaiv Yu^ndaa longc naaiv joux waac eix leiz se hluo liuz ziouc hiuv. Naaiv se dongh meih haih seix duqv nyei, se dongh mienh hiuv duqv nyungc-nyungc ga'naaiv. Naaiv se dongh meih hluo duqv yaac mangc duqv buatc nyei. Ninh mbuo se hnangv hieh zoih kungx hiuv duqv miev fai biauv-nqaauv benx nyanc hnangv. Naaiv bun cing gorngv mbuo hiuv duqv, se hnangv gaengv taux ih suiv gorngv yiem kuotv maiv nyanc haaix nyungc fai hnangv nyungc baav norqc, taux ziangh hoc oix ndaix suiv dorngx yiem. Maaih mienh gorngv saeng-kuv za'gengh guai haic. Gengh zien nor se maiv zeiz. Ninh mbuo hnangv naaiv nor zoux se weic zuqc ninh hiuv, ninh maiv zuqc kaux wuonh zaang fai maiv bieqc hnyouv nyei jauv. Naaiv gitv lungh ndiev hnamv daaih saeng-kuv guai haic, weic zuqc ninh mbuo duqv seix mangc liuz aqv. Saeng-kuv maiv bieqc hnyouv, ninh mbuo corc mingh maiv gaengh taux hlang jiex wuov kang wuonh zaang. Baulo gorngv ninh mbuo hiuv duqv Ging-Sou se tengx lungh ndiev mienh duqv njoux. Mv baac mienh hiuv duqv nyei se dongh m'zing mangc duqv buatc, hluo duqv zuqc nyei. Mbuo hiuv nyei se mbuo haih hiuv duqv nyei hnangv, haih nduov ganh. Naaiv se dongh Yu^ndaa gorngv nyei taux njaaux jaav leiz nyei mienh. Kaa^in, Mbaa^laa^am caux Kolaa se njaaux jaav leiz nyei nyungc zeiv. Yiem 11 yiemc, Yu^ndaa 11 yiemc, Ging-Sou gorngv, naaiv deix mienh zungv oix buangh zuqc kouv aqv. Ninh mbuo ziux Kaa^in nyei jauv yangh, weic douc nyaanh ninh mbuo sueih ganh zoux dorngc hnangv Mbaa^laa^am zoux wuov nor. Ninh mbuo yaac faanv hnyouv hnangv Kolaa nor, ziouc hnangv Kolaa zuqc mietc. Yu^ndaa zorqv ndau wuov njaaux jaav leiz mienh nyei nyungc zeiv daaih bun mbuo buatc mbuo norm nyungc zeiv, se I^saa^laa^en Mienh mbienv hnyouv bun Tin-Hungh nyei wuov deix fin-mienh. So^ndom caux Go^mo^laa Zingh wuov zanc mbuo buatc buo norm nyungc zeiv. Naaiv deix nyungc zeiv se benx yietc dauh. Naaiv deix mienh zungv oix buangh zuqc kouv aqv. Oix zuqc buangh kouv aqv. Naaiv joux waac nyei eix leiz se benx gikc nyei waac. Naaiv se dongh Yu^ndaa gorngv taux njaaux jaav leiz wuov deix mienh. Naaiv deix mienh zungv oix buangh zuqc kouv aqv. Ninh mbuo ziux Kaa^in nyei jauv yangh. Kaa^in se kungx longc beih zaangc Ziouv hnangv. Ninh sienx Tin-Hungh yaac maaih buoqc zaangc. Mv baac ei ninh ganh nyei hnyouv zoux, ninh maiv nyiemc gorngv ninh ganh se benx zuiz-mienh, maiv nyiemc gorngv longc nziaamv zuoqc ninh. Ninh hnamv daaih longc ninh ganh nyei za'eix mingh taux tin-dorngh wuov, longc ninh ganh nyei za'eix mingh tin-dorngh. Ninh maiv sienx maiv kaux Yesu nyei nziaamv. Naaiv se Kaa^in nyei sienx fim. Mienh muoz-doic aac, meih ni sienx gorngv meih ganh fiou gong-daqv mingh taux tin-dorngh nyei fai? Se gorngv hnangv naaic nor, meih se hnangv Kaa^in nyei sienx fim. Tin-Hungh maiv haih a'hneiv, weic zuqc mbuo ganh kaux mbuo ganh zoux nyei kuv sic. Yiem Hipv^lu 11 zaang da'4 yiemc gorngv, weic Aa^mben maaih sienx fim, ninh longc ziec bun Tin-Hungh nyei ga'naaiv gauh longx Kaa^in nyei. Tin-Hungh yaac zipv Aa^mben ziec nyei ga'naaiv, ziouc bun cing Aa^mben zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, weic ninh maaih sienx fim. Maiv gunv ninh daic mi'aqv, se hnangv ninh corc gorngv jienv waac nor. Kaa^in yaac daic mi'aqv. Kaa^in nyei za'eix se dongh baamh mienh maiv longc ba'gi yungh, dongh ziangv taux Giduc daaih ziec Ziouv. Fai aengx gorngv duqv yietc nyungc se Kaa^in maiv longc sienx fim daaih lorz Tin-Hungh. Ninh maiv sienx Tin-Hungh, dongh Ziouv gorngv baamh mienh oix zuqc dorh ba'gi yungh daaih ziec Ziouv. Se gorngv nziaamv maiv liouc cuotv nor, ziouc maiv maaih guangc zuiz. Zuiz nyei gong-zinh bun mienh zuqc daic. Kaa^in laaix ninh, ninh ganh longc longx, ninh zorqv eix leiz daaih lorz Ziouv. Ninh maiv muangx Tin-Hungh nyei eix leiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se ih jaax hnoi njaaux jaav leiz mienh se hnangv naaiv. Njaaux jaav leiz nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Sienx jaav nyei mienh, jaav Giduc mienh yaac se dongh naaiv. Njaaux jaav leiz mienh heuc ganh se benx siang-hnamv wuov deix mienh, siang-a'ngunc hmei, fai siang-a'ngunc wuom, siang-Giduc mienh. Naaiv se jaav nyei jauv. Mv baac zien hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se hnangv yiem E^nden zoux piatv nyei sic. Ninh sienx buoqc zaangc Tin-Hungh nyei jauv mv baac zoux daaih nyei sic se longc Saadaan nyei za'eix, maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Ninh zoux daaih maaih lamh hnamv mv baac longc Saadaan nyei za'eix, maiv zeiz dongh Tin-Hungh dingc daaih nyei za'eix weic njoux lungh ndiev mienh. Weic douc nyaanh ninh mbuo sueih ganh zoux dorngc hnangv Mbaa^laa^am zoux wuov nor. Yiem naaiv mbuo duqv doqc taux Mbaa^laa^am zoux dorngc nyei jauv yiem 2 Bide 2 zaang 15 yiemc. Mbaa^laa^am longc nyei za'eix se yiem Laauc Yaangh 2 zaang 14 yiemc. Mbaa^laa^am njaaux nyei waac. Yiem 2 Bide mbuo buatc hoic mienh Mbaa^laa^am mueic jieqv, ninh oix longc wuov deix ga'naaiv ziouc longc Ziouv ceix bun ninh maaih nyei zingh nyeic. Naaiv se Mbaa^laa^am longc nyei za'eix. Ninh haih lorz ziex nyungc ga'naaiv cuotv liuz zinh nyaanh mengh dauh, duqv mienh taaih, duqv zoux gong longx nyei. Maaih ziex nyungc jauv zoux bun mbuo zoux sic hnangv Mbaa^laa^am nor. Yu^ndaa gorngv naaiv se njaaux jaav leiz mienh nyei jangx-hoc. Njaaux jaav leiz nyei mienh nyei jangx-hoc se hnangv Mbaa^laa^am zoux nyei sic se longc ganh maaih nyei zingh nyeic weic zornc zinh nyaanh fai ngaengc Tin-Hungh, weic oix duqv nyaanh la'kuqv Tin-Hungh nyei zien leiz. Yiem Laauc Yaangh Sou yie duqv doqc taux Mbaa^laa^am nyei jauv-louc. Yiem Saauv Mienh 22 taux 25 zaang nor, gorngv mbuox mbuo, naaiv dauh m'jangc dorn maiv haih zeux I^saa^laa^en Mienh. Ninh duqv gorngv mbuox Mbaalakv dorh Mo^apc nyei sieqv mingh I^saa^laa^en Mienh nyei ndopv-liuh ciangv, ziouc zoux bun mienh hienx auv hienx nqox, yaac dorh zienh bieqc taux ninh mbuo nyei hmuangv doic, yaac caux naaiv fingx Janx dorng jaa. Weic haaix diuc meih maiv hnangv naaic nor zoux? Ziangh hoc maiv nangc longx, dongh ih jaax hnoi maiv maaih mienh njaaux mienh lunx mienh, longc maiv sienx nyei mienh zoux bun maiv maaih orn-lorqc. Yiem Yu^ndaa Sou gorngv taux Mbaa^laa^am zoux dorngc nyei, se ei jienv ninh hnamv nyei, laaix I^saa^laa^en Mienh zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo nyei zuiz. Ninh maiv duqv jangx taux gorngv aengx maaih yietc nyungc laangh fim nyei se maiv zeiz pou-tong nyei. Ninh hnamv daaih Tin-Hungh oix zeux I^saa^laa^en Mienh. Ninh maiv duqv hnamv taux yiem ziepc nzaangc jaax nyei jauv. Yiem loz-ngaengc waac Tin-Hungh longc hatc maaz, mv baac guangc I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz. Se gorngv mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv, maaih nzunc baav za'gengh aqc nyei. Maaih dauh baav mienh mbuo maiv hiuv duqv ninh hnangv haaix nor goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Maggie fin-saeng ninh gorngv ninh nyei loz-gaeng doic yiem jiu-baang mienh gauh camv, maiv bieqc hnyouv yie hnangv haaix nor hoqc, hoqc daaih weic haaix nyungc. Ninh mbuo haih hnangv naaic nor hnamv duqv nyei. Ninh mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh guangc yie nyei zuiz. Ih zanc yie duqv siang-maengc mi'aqv. Ninh mbuo maiv hnangv naaiv nor sienx, weic zuqc ninh mbuo maiv bieqc hnyouv. Naaiv se dongh Mbaa^laa^am buangh nyei. Ninh mbuo yaac faanv hnyouv hnangv Kolaa nor, ziouc hnangv Kolaa zuqc mietc. Daix zuqc meih jangx duqv nyei Kolaa daanh Mose nyei ziangh hoc, mangc Saauv Mienh Sou 16 zaang. Ninh zuih zunv daaih gorngv, ninh nzutv zunv daaih gorngv, Meih mbuo zoux jiex jaax mi'aqv. Zuangx baeqc fingx dauh dauh zungv cing-nzengc nyei. Ziouv yaac caux ninh mbuo yiem hnangv naaic. Meih mbuo weic haaix diuc taaih ganh zoux gauh hlo jiex zuangx baeqc fingx? Saauv Mienh Sou 16 zaang da'3 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Kolaa daanh Tin-Hungh oix daaih maaih hatc maaz nyei mienh se dongh Mose. Ninh mbienv hnyouv, maiv maaih waac-naaic. Tin-Hungh caux Mose nduqc dauh gorngv waac hnangv fai? Mose hnamv daaih ninh benx haaix dauh? Mose maiv duqv hnamv daaih gorngv ninh se zoux gauh hlo wuov deix fai ninh gauh longx wuov deix. Ei Mose ganh nyei hnyouv nor, ninh zungv maiv oix dorh wuov deix cuotv I^yipv Deic-Bung. Mv baac Tin-Hungh heuc ninh. Yiem naaiv Kolaa naaiv dauh m'jangc dorn mbienv hnyouv daanh ninh. Ninh daanh Mose nyei hatc maaz, daanh Mose nyei zoux sai mienh. Ninh zungv zuqc mietc mi'aqv. Yu^ndaa gorngv naaiv se njaaux janv leiz mienh nyei eix leiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Kolaa nyei nyungc zeiv gunv taux mbuo. Ih jaax hnoi mbuo oix zuqc faix fim, oix zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh mbuo nyei maengc. Mbuo maaih nyei fiem-fingx laanh Tin-Hungh nyei zien leiz fai? Laanh Tin-Hungh nyei za'eix fai? Kolaa daanh Tin-Hungh bun Mose maaih nyei hatc maaz. Ninh mbienv hnyouv bun Tin-Hungh. Ninh maiv muangx Tin-Hungh liuz jiez gorn daanh Mose. Bun meih samx mangc yiem Loz-Ngaengc Waac naaiv deix buo laanh mienh, za'gengh zien nyei yiem njaaux janv leiz nyei mienh. Naaiv deix buo laanh mienh se da'yietv, Kaa^in. Mbuo zaah mangc gaax. Kaa^in maiv sienx gorngv meih oix zuqc longc sienx fim daaih lorz Tin-Hungh, oix zuqc longc nziaamv benx ziec nyei ga'naaiv. Ninh maiv sienx, weic zuqc baamh mienh benx zuiz-mienh. Ninh sienx gorngv se gorngv meih dorh haaix nyungc yaac baac, meih daaih taux buoqc zaangc nyei jauv zungv gaux aqv. Fih hnangv nyei, njaaux janv leiz nyei mienh se hnangv naaiv, maiv duqv kaux sienx fim, kungx daaih zoux leiz-baaix gaux aqv. Maiv zuqc ei jienv zoux, oix zuqc zoux leiz-baaix liuz, nzuonx mingh hnangv haaix nor yaac baac, yaac duqv nyei. Hopv diuv yaac duqv, buov in-mbiaatc yaac duqv. Naaiv se njaaux janv leiz nyei mienh. Da'nyeic se Mbaa^laa^am zoux nyei. Mbaa^laa^am ninh hnamv daaih Tin-Hungh cing-nzengc haic, ndongc haaix zungv dingc I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz aqv. Ziouv maiv haih guangc ninh mbuo nyei zuiz. Fih hnangv nyei, njaaux janv leiz mienh yaac hnangv naaiv nor zoux dorngc. Ninh mbuo gorngv, Ziouv Yesu Giduc maiv haih benx ziec nyei ga'naaiv, yaac maiv haih tengx duqv haaix dauh mienh. Baamh mienh oix zuqc tengx ganh hnangv. Naaiv se njaaux janv leiz mienh. Se gorngv meih sienx gorngv meih haih tengx meih ganh duqv faaux tin-dorngh nor, naaic se jaav nyei jauv. Njaaux janv leiz nyei mienh aengx hnangv Kolaa. Kolaa nor se mbienv hnyouv. Ninh mbuo longc nyei hatc maaz se maiv zeiz ganh nyei. Ninh mbuo souv jienv zunh doz nyei dorngx, yaac zunh maiv zeiz Tin-Hungh nyei jauv-louc. Ninh mbuo horpc zuqc gorngv Tin-Hungh gorngv bun ninh mbuo gorngv nyei waac mv baac ninh mbuo kungx gorngv taux ganh nyei jauv-louc hnangv. Jiex daaih ziex hnyangx aqv, maaih dauh m'jangc dorn mbuox Maggie fin-saeng ninh gorngv, Yie cuotv naaiv norm jiu-baang se weic zuqc yie maiv oix muangx zunh doz mienh kungx gorngv taux zoux saeng-eix nyei jauv, gunv guoqv nyei jauv, yaac oix mingh zoux hungh jaa nyei gong. Yie hiuv duqv ninh maaih wuonh zaang nyei mv baac ninh maiv longc jiex Tin-Hungh nyei Ging-Sou. Ninh maiv gorngv jiex Tin-Hungh nyei Ging-Sou, fai gorngv taux Tin-Hungh nyei za'eix. Yie haiz youx haic, maiv oix muangx ninh aqv. Naaiv se maiv ginv fin-saeng duqv gorngv taux. Maaih dauh m'jangc dorn mbuox ninh hnangv naaic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yie ganh maiv hiuv duqv ninh nyei jiu-baang gu'nyuoz nyei jauv-louc. Mv baac yie cai daaih, zunh doz mienh se njaaux jaav leiz nyei mienh, weic zuqc ninh maaih njaaux jaav leiz nyei jangx-hoc. Yiem loz-ngaengc waac naaiv deix buo dauh m'jangc dorn benx nyungc zeiv njaaux taux mbuo ih jaax hnoi gorngv taux njaaux jaav leiz nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo duqv samx mangc liuz, mbuo se hnamv mangc gaax, ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, ih jaax hnoi mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang maaih njaaux jaav leiz nyei fai? Maaih Kaa^in nyei fai? Maaih Mbaa^laa^am nyei fai? Maaih Kolaa nyei fiem-fingx fai? Weic naaiv, mbuo daaih lorz Tin-Hungh oix zuqc longc sienx fim hnangv Aa^mben longc sienx fim. Maiv zeiz hnangv Kaa^in sueih ganh nyei hnyouv fongc horc ziex. Maiv zeiz hnangv Mbaa^laa^am zoux dorngc nyei jauv. Maiv zeiz hnangv Kolaa ngaengc Tin-Hungh nyei leiz, doix-dekc Tin-Hungh nyei zien leiz. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo dingh njiec bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac tengx mbuo, bun mbuo haih simv duqv ndutv jaav leiz nyei fin-saeng fai jaav leiz nyei jauv, yaac tengx mbuo haih yangh horpc zien leiz, bun mbuo benx zien Giduc mienh, maiv zeiz jaav Giduc mienh. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Meih hnamv yie mbuo, yie mbuo baamh mienh haih horpc Ziouv nyei hnyouv, oix zuqc longc sienx fim daaih lorz meih, oix zuqc kaux meih nyei za'eix. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo haih ei jienv Ziouv Ging-Sou nyei waac, maiv dungx bun yie mbuo gan jaav leiz. Ziouv aac, tov Singx Lingh ganh zoux gong, bun yie mbuo maiv la'kuqv dongh yie mbuo hoqc hiuv taux jaav leiz nyei nyungc zeiv yiem loz-ngaengc waac. Tov Ziouv korv-lienh bun yie mbuo simv nqoi Kaa^in nyei sienx fim, Kaa^in nyei nyungc zeiv. Tov Ziouv bun yie mbuo simv nqoi Mbaa^laa^am zoux dorngc nyei nyungc zeiv. Fih hnangv nyei, yaac simv nqoi Kolaa mbienv hnyouv bun Tin-Hungh nyei nyungc zeiv, bun yie mbuo zuotc Yesu nyei nyungc, zoux ei Yesu zoux nyei. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Yie lengc jeiv daux gaux weic ih hnoi dongh muangx haiz naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, maiv gunv hlo faix, domh mienh fai fu'jueiv, haaix dauh yaac baac, dongh ninh mbuo oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Tov Ziouv ceix fuqv naaiv deix yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, korv-lienh ninh mbuo nyei maengc, ceix fuqv ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo nyei sienx fim wuonv jienv faaux, zuangv Ziouv Yesu camv jienv mingh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv ganh korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih nzengc mbuoqc naaiv. Dieh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh jiex. Baengh orn. Shalom. nyei Tin-Hungh, jomc hnyangx wuov norm hlang, mienh maanh yaac zorqv norm jangx-hoc, zoux cing nyei daaih bun fu'jueiv zorqv ninh mbuo nyei biauv gauh nzueic. Biauv caux biauv qangx Ziouv njang, weic zuqc jangx taux Ziouv cuotv seix. 25 wuov norm hnoi mbuo lomh nzoih mingh ceng Yesu. Yesu, Tin-Hungh nyei Dorn. Yesu, Tin-Hungh nyei Dorn. Yesu, Tin-Hungh nyei Dorn. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台, Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง, Youh Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万.